Coba huruf kho, Ustaz. Mendengkur apa tidak sebenarnya? Jadi huruf kho itu adalah huruf yang keluar dari ujung tenggorokan. Disebut dengan adnal halqi. Tapi ingat, tidak boleh ada suara seperti mendengkur. Ah, ah. Salah ya teman-teman ya. Jadi pada dasarnya huruf kho itu adalah huruf yang hamas, keluar nafas. Tapi jumlah atau kadarnya itu tebal. Bentuk suaranya seperti ini. Ah, kho, kho, khi, khu, ih, Bahkan saat ketika berharakat sukun, maka huruf kho diucapkan dengan suara yang tebal. Malahu akhladah, malahu akhladah. Jadi tidak ada suara yang seperti mendengkur Mungkin kita sudah terbiasa dengan kebiasaan yang lama, maka perlu dilatih supaya bacaan kita, makhorijul hurufnya bisa diucapkan dengan sempurna. Barakallahu fikum.